Awor tin un gobierno nobo cu men e negativo di esey ta cu bo ta sinti cu bo ta cuminsa di nobo. Y ora bo tin un gobierno nobo cu ta bay analisa e situacion tur di nobo atrobe, anto e ora ta kere den nos mente nos ta mira esey como un retraso e ora den yega na solucion. Dus nos ta sperando, nan ta indica nan nos cu nan ta trahando riba solucion, nos no sa kico e solucionnan ey ta, dus nos no sa ainda si e solucionnan cu nan ta trahando riba dje ta solucion cu nos ta di acuerdo lo en berdad haci un diferencia pa e sector. Pasobra corda tin gruponan grandi den e sector di vacation rental cu si ta paga, loke nos ta djis busca ta cu pa tur mester paga, e mayoria mester paga. Tambe nos ta busca, e loke ta parti mas importante ta registracion. Kico loke bo ta bay haci pa registra nan? Esey ta e parti nos ta wardando pa wak kico e gobierno nobo lo bay implementa pa por hisa e cantidad di registracion cu tin den e sector aki. Pasobra e ta trabou, e ta hopi trabou kisas, pasobra bo ta papia di hopi diferente cas, hopi diferente apartamento, hopi diferente doño, dus e ta trabou, pero e trabou no mester para nos di haci lo necesario. Y y pero tin hopi software awendia, dus di hopi aña a wordo ofreci, Aruba Tourism Authority tambe ofrece, dus pa ofrece pa duna e software, pa duna yuda cu empleado, dus cu tin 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 hopi manera bo corda na na inmigracion tambe tin hopi informacion, pasobra ora hende drenta nan mester skibi unda nan ta keda, dus tin hopi manera cu por bay tras di e problema aki, djis cu e ta trabou. Nos ta kere cu e no ta solamente pa organisa, pero e ta pa priorisa. Dus loke ta pasa ta ku mester mester komprondé ku esaki ta un prioridat pa e yora komo un departamento òf vários departamento bo pone e energia su tras pasobra el a bira un prioridat.